Ilinniarfissuaq ukiunik 150-inngortorsiorpoq. 1845-milu aallartimmat siullersaalluni pisortaasimavoq ajoqersuiartortitaq Steenberg. Uanilu ilinniarfissuaq siulleq inissisimasimavoq. Ilinniartut siulliit 15-iniit 17-inut ukioqartarsimapput, tassami apersortinneriniit ukioq ataaseq marlulluunniit atuariartornissaannut piareersarneqaqqaartarsimagamik. Angajoqqaalli tamarmik ernitik aallartikkusuttarsimanngilaat piniartiginiaramikkit. Aammalu uteqqinnissaat nalulluinnartaramikku. Ilinniariartortartut tassaanerusimapput iliarsunngorsimasut imaluunniit qallunaanik akusat atorfilinnilluunniit angajoqqaallit. 1850-ikkunni allamik Noorlerni seminariaqarsimagaluarpoq Samuel Kleinschmidtip pisortaaffigisaanik. Kleinschmidtillu qatanngutigiinniat isumaqatigiunnaaramigit Nuummi ilinniarfissuarmut nuussimavoq. Taamaalillunilu nunatsinni ilinniarfissuup oqaluttuarisaanerani malunnaateqarluinnartut ilagilersimallugu. Kleinschmidt ilinniartitsisuusimavoq 1860-imiit 1884-imut. Nunatsinnilu allattaaseq ukiorpassuarni atorneqartoq pilersillugu. Nunatsinni inuit pingaaruteqarluartut ilaat Jonathan Petersen ilinniarfissuatoqqami 1897-imi ilinniartunngorsimavoq, ilaatigullu ima allappoq: Atuagaasivitta tassalu Nerriviit taamani atuagaasiviit qaavini iginnertortumik qullipalaaqarpugut pilikkivileqarlutalu. Tupinnanngilaq atuagaatitta ilaat orsorasallutillu pilikkerasattarmata. Siulittaasorput Nerriviip isuaniippoq stuulimik issiaveqarluni. Tussiarallarpugut, nipangeratta atuarneq aallarnerparput. Akunnermi siullermi testamentitaaq mapperparput qupperlugulu Paulusip Romamiunut allagaani kapitel 9. Jonathan Petersen kingusinnerusukkut ilinniarfissuarmittaaq ukiorpassuarni ilinniartitsisuuvoq, mikinngitsumillu kalaallinut nipilersornikkut erinarsornikkullu siuarsaasimalluni. Ilinniarfissuarmi inuit malunnaateqartut ilagivaat Sius Lorentzen. Taassuma 1901-imiit 1910-mut pisortaanermini nutarterinera malunnarluarsimavoq. Ilinniarfissuaq katinngateqalerpoq, ilinniarfissuullu illorsuartaava 1907-imi atoqqaartinneqarluni. Piffissarlu taanna nammineq naqiteriveqalerluni. 1905-imiit nutarsaaniarnermi ajoqit amerlasuut naammassinissaat pingaartinneqalerpoq. Siornatigummi arfinillit arfineq-pingasut ilinniartussatut aallartinneqartaraluartut maanna 20-t aallartinneqarsinnaalerput. Ilinniartuuneq ukiunik arfinilinnik sivisussuseqartarpoq, ukiullu pingasukkaarlugit nutaat aallartinneqartarlutik. Siornatigut ilinniartut ataatsimut atuartinneqartarsimagaluartut immikkoortunut marlunnut avinneqarput. Atuarnermittaaq upperisarsiorneq kisimi sammineqarunnaarluni eqaarsaarneq, tarnip pissusaanik ilinniarneq, perorsaaneq, peqqinnissaq assassornerlu sammineqartalerput. Eqaarsaarfiliortoqarpoq kulturikkut pingaaruteqaqisumik ilinniartunit ilami Nuummiuni tamanit atorluarneqaqisumittaaq. Meeraanerminit kalaallisut oqaluttumik siullermeersumik ilinniarfissuaq pisortaqalerpoq 1910-mi, tassalu Frederik Balle. Taanna 1925 tungaanut pisortaavoq qajartornermillu nuannarisaqarluarsimalluni. Taamanikkut ilinniarfissuarmiit pingaartinneqarsimavoq ilinniartut qajartullaqqissuunissaat. Taamaattumillu qajartornermik ilinniartinneqartarsimapput. Ajoqimmi akissarsiaat annikittuinnaapput, inuuniarunillu namminneq piniarneq aamma aalluttariaqarlugu. 1925-miit 34-mut ilinniarfissuarmi pisortaavoq Aage Bugge. Uanilu takuneqarsinnaapput 1930 missaani ilinniartitsisut, tassalu Buggip nulia Bugge, Jonathan Petersen, Vestergaard, Julius Olsen, Borum Aggulungilu. Piffissami tassani ilinniartut annertunerusumik qallunaatut ilinniarnissaat pingaartinneqalerpoq. Imalu ilaatigut Bugge allappoq: Kammilu marluulluta oqaloqatigeeqqissinnarluta atuaqatigiit akunnerit qallunaatoorfii amerlisikkatsigit soqutiginartumik naammattugaqarpugut. Nikalluallannartumilli misigisaqarluta. Tassa taamani inerikkiartorneq taamatut ikkaluartillugu ilinniartut pigiliussisinnaanerat killeqartutut paasinarsimmat aammalu atuartitsinerup pilertornerusumik angusaqartitsiniarnermi angusai akunnerit atuartitsiviusut amerlerujussuarnerannut naleqqutinngivimmat. Tamatumani kalaallit qallunaatut annertunerusumik ilinniarnissaminnik soqutiginninnginnerat oqaatigaa kingusinnerusukkulli paasinninnerulersimanerarlugit. Buggittaaq pisortaanerata nalaani arnat siulliit ilinniartunngortinneqarput, aatsaalli kingusinnerusukkut, tassa 1945-miit 52-imut amerleriarnerat malunnarsivoq, immikkut ineqarfiliuttariaqalerlutik. Arnat taamanikkut ammut isigineqarput. Tassa soorlu erarsuutinnguaq ilikkaqaavara imanna taallaqarpoq. Arnakasiit soqutaanngillat, imertartorsiaannakasiit. Tassa taamanikkut arnanut isiginninnerput suunngilluinnaqqissaarpoq, arnat suunngitsutut isigaat. Sunaaffa ataqqilinnguarumaarlutigit aatsaallu. Tassani tassa 13-iulluta ineqatigiippugut. Efterskolemiittut, realskolemiittut, seminariamiittullu arnartaat. Taava ini ataaseq tamatta inigivarput, torsuussamik ermittarluta. Ini qeqqaniippoq kissarsussua aamaruutissaattortut taanna tassa nikittaalluta kukullugulu paarisarparput, taava ermiutissat ermiffissatsinni imiliamik imertartarpugut aamma nammineq. Jørgen Fleischer 1940-miit 44-mut ilinniartuusimavoq. Ilinniartut taamani atugaat imaannaasimanngeqaat, ineqarneq nerisaqarnerlu ullumikkornit allaanerulluinnarsimagamik. Ini ataaseq inuit qulit inigaat. Siniffiit quleriitserlutik. Ullumikkuusuupput qanoq iliortoqassagaluarpat inuit taamatut inissinniarneqaraluaruni ilaqanna naammagitaalliortigissagaluarput. Taava ullaakkut iterutta, taava ernikkiartorutta, tassa qissallaannarutsigit ilaa imersuaq kissartaa ammaanngilluinnaq. Erniffissarput imaattukasik, nappartakasik, pileriassavarput tassa imeq qerisimasoq, tassa sikusimasoq qaava ilaa. Taava toorlugu ammarutsigu. Taava erninnialissuugut. Erniffikasiit tamakkua imaattukasiit qaqortut ilaa. Tassa kannikasimmik qalipaataarsimasumik assut imaattorlugit, immeriarlugit tassa ernipalussuugut. Taava ernereerutta neriartussuugut. Ullaakkorsiutigut ilaa tamakkua issiigassat immuit imaattut sorpassuit taamaanngilarlu. Taamaanngilluinnarporli. Tassa ullaakkorsiutigisarparput tiki. Taava iffiaq punneqanngilarluunniit makkarinalik allamik naamik. Tassa taamanikkut sapaatip akunneranut aningaasannguanik pisarpugut. Sorsunnerup nalaani 35-mut qaffakkat ila malugusunnaqaaq. Taavalu sumik soorlu inortuusoq qaangiuttoortorluunniit unnukkut tamakkuninnga piiaaffigineqariuttarput pillaatitut. Taamani ilinniartuusut inuusuttuinnaangamimmi neriummertuseruttorsimasarput kaakujuttarsimagunarlutillu. Appa nerisartarpugut nammineq appatussaagatta. Tassa nammineq erisakkuut nalunaaqutsertarpugut tassa nammineq neriniassagatsigit. Iluasaartaratsigimmi tassa neriarlugit. Aamma tassa tassa juullimi ataasiartut siatartortaratta appani siatani ila appani taamaaligaangamik sunaaffa aamma taama ammartigisaraluartoq appat. Taavalu tassa tamakku nerisassat eqqartortillugit suluppaarsuarnik ilinniarfissuaq pigaangat apummik imaattortaramik. Teqeritsioqanngimmat taamanikkut. Apummik assaallugit tassa unikitinneqartarami. Taava unnukkut tillinniartarpugut tamakkuninnga suluppaarsuarnik qerisunik. Qerisortorlugit aana naleqanngilluinnarput. Soorlu soraarsitsisarneq ilinniartunik aamma atorpoq. Soorlu ilinniartuullutik meerartaartussanngortut tamakku soraarsitaasarput taamanikkut. Aamma upperisap taamanikkut sunniuteqarnerujussuugami. Tassa ajortuliatut isigineqarpoq. Sanioqqutilluunniit meerartaarneq. Taamaattullu ilinniarfissuarmi ilinniartussatut naleqqussorineqanngillat taamanikkut. Uanga realskole inernikuunngilara, realskole 3. realimilluunniit naartulerama soraarsitaagama. Ilinniarfissuarmiissinnaannginnami naartusut aamma meerallit. Taava tassa allattoornartumik uiga aamma taamanikkut ilinniartitsisunngorniarluni. Atuarnini 4. realimilluunniit inertussaammat. Katinngikkutta aamma taanna soraarsitaasussaammat. Taava katippugut tassa ilinniarfissuup peqqussutaa taamaalillugu uiga soraarsitaannginniassammat taanna naartunnginnami. Naartutitsiinnarami atuarpoq. Katikkami. Kisianni uanga katikkaluarlunga ernisussaagama ingerlateqqissinnaanngilara. Ilinniarfissuup eqqartornerani taaneqanngitsoorsinnaanngitsut ilagaat ilinniartitsisoq Augo Lynge. Taanna peqatigiiffeqarnikkut ilinniarfissuarmi eqeersaasimaqaaq. Ilinniartut ilinniartitsisuminnik nakkutigineqartaraluarlutik akunnerminni nakkutilliisoqalerput Oldermandimik taasaminnik. Oldermandillu siullersaat ima oqarpoq. Taamanikkut ilinniartitsisut sinnersaraallutik illunut ilinniartut inaannut takuniaasinneqartarput. Taavalu kisianni sorsunnersuup nalaani nutaamik aaqqissuussineqarpoq, tassa ilinniartut namminneq Oldermandimik taasarparput. Qullersassaminnik ilinniartitsisut ikiorlugit nakkutilliisussamik taava toqqaasinneqarput, talerput. Tassa taanna nammineernerulernermut aamma malunnarpoq, aamma ilinniartut taamanikkut pingaartingaaratsigu assorsuaq naalattunngorpugut qaangiuttoortoqassaarluni allaat. Taavalu tamatuma nalaani aamma timersorneq ilinniartut namminneq ingerlannialerpaat, tassa GSS taamanikkut pilersinneqarpoq. Ilinniartut Nuummiullu imaattoqaraluaramik, ataatsimut sportimut ilaasortaaffeqartaraluarami. Kisianni sungiusarniarnermi ajornartorujussuugami ulluinnarni tamakku Nuummiut suliffeqaramik taava sungiusartarsinnaannginnamik. Uagullu ilinniartut ualikkut pereertaratta sungiusarsussatsinnik pieriarfissalerujussuuvugut. Taava tamanna tunngaviginerullugu tassa ilinniartut immikkut timersoqatigiiffeqalerput. Taamanikkut inuit nukiat assupilorujussuit pingaartinneqarami ila qarasaq apeqqutaatinneqanngilaq taamanikkut. Inuk nukii, tassa taava inuk nukeqaruni allat qunusiarisinnaagunigit nukineq aqqutigalugu tassa pissaaneqartuussuuvoq taanna. Taamanikkut taamaappoq. Uanga qunusiarineqartaraanga tassa sanngiittuullungalu mikisukasiullungalu sussaanngilluinnarama. Aap tassa ikkatsigineqartarpunga tassa. Imaattoq. Nakkartitsinersuaq atortorigatsigu ilinniartut siniffiit qullerni siniffillit nakkartinneqartarami. Taava imaattoqarami soorlu toqqavia, matrasip toqqavia taanna imaattoqarami qisuugami taava qisussuaq peertartoq. Taava equtiallakkaanni tassa nakkassaaq taava allunaasannguamik qileriarlugu equteriarlugu nakkartussaalerpoq. Taava inuit imaat sumi eqqarsaateqaratta tassa aamma innariartaratta imaattorlugu pisseriarlugu ila qulaaninngaanniit tassa tassunga tuttussanngorluta siniffimmut. Taamaalilluta pisseriarluta tassa imaat innariappalukkaluarluta tassa nakkartaratta nakajila. Qujanassuaq. Nakkartinnut akiniaanersuarlu tassa atortoriarparput taamatut. Aggulinngittaaq ilinniartitsisuunerata nalaani kalaallit nammineerusullutik eqeeriartornerat pilerpoq tamannali tamanit iluarineqarsimanani. Taamani Aggu ilinniartitsisorput Aggu Lynge Aasiannut nuuttaanialermat. Agguuna taavunga nuutitaasoq aallartitaalluni una pissutigalugu ilinniartunik eqeersaaniartorujussuugami aammalu aallartitsilluni inuusuttut peqatigiiffiannik. Inuatta Qitornaani uagut atserparput inuata nuannarinngikkaluarpaa pingaartorsiugalugu. Kisianni tassa taama taaguuteqarpoq. Taava taanna oqalugiartarluni Aggu taamanikkut tassa ingerlalluartorujussuanngormat. Aamma politikkikkullu imaattoq suliniarluartuulluni sunniuteqarluaqalunilu. Taava ilinniartitsisut imaattulersimapput qallunaat. Aarleritsilersimapput ilinniartut taamatut kalinniarsinnaagaat immaqalu qallunaanut imaat akerliuniartunngorlugit. Aggup soraarsitaanissaa pillugu Nuummiut akerliusut ataatsimiinnialermata Jørgen Fleischer ilinniartoqatinilu neriorsuisinniarneqaraluaramik ataatsimeeqataassanatik ataatsimiinngiarput. Tamatumalu kingorna utoqqatseqquneqarlutik. Taava isertussanngoratta tassa Seqertaap isikkorloqaanngoq oqarluni kikinnguaq illit sanngiittuullutit inunngorsimagavit eqaarsaaqqusaanillu. Allamut atorsinnaanngilatit ilinniarfik naammassisariaqarpat ukiut ataasiinnanngortut oqarmernissatsinnik. Taava utoqqatsissanngilatit illit. Illit utoqqatsissaatit, uagut utoqqatsissanngilagut. Jørgen Fleischer utoqqatserami atuarnini ingerlatiinnarsinnaavaa, atuaqataali marluk soraarsitaapput. Ilinniarfissuaq nunatsinnut pingaaruteqarluinnartuuvoq. Inuppassuit nunatsinnut pingaaruteqartut tassani atuarsimapput. Ilami tamaasa taagorniaraluarutsigit imaaliallaannaq uninnavianngilagut. Agu Lyngilu ilaatigut ima taalliaqarpoq. Seminaria ungagisarput, naggataamik maani ittugut. Ullut maaniiffivut soraalereersut pillugit qujaniarpugut. Taavalu sikippugut tamatta. Assatillusooq eqillugit, pillugit atukkavut tamaasa qutsavigigaarniarlutit. Naammanngilluinnartoruna qanorluunniit poqertigigaluaraanni. Uanga ilinniaqatikka uani poqernersuit angusaqangaarsimanngitsut. Assorsuaq ukkuutigisarpakka. Imaattoruna ajunngilaq tassa imaat qarasaq pitsaalaartoq atorlugu inunngorsimagaanni tunissutisiarigaanni inuunermi taanna. Inuit ilinniarsinnaapput kisianni poqissuseq taanna inunnguutsimik tunissutaavoq. Allanngortinneqarsinnaanngilaq. Kisianni una piumassuseq tassa kialuunniit inuup pigisinnaavaa inunnguuserinngikkaluarlugu inullu piumassuseqanngikkunik qanorluunniit poqertigigaluaruni iluaqutaanngilaq. Piumassuseq tassa inuunerup taanna siumut tinnersaasoraa, kaamisaasoraa, taanna pingaarnerpaarpara.